Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa lahirnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang mulia, tersebut di dalam kitab Samsul Hidayah, orang yang pertama kali mengadakan peringatan, mengadakan perkumpulan, dibacakan tentang cerita kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang raja yang soleh yang bernama Raja Al-Muzaffar. Beliau menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji, bukan begulai bepanggang. Kalau begulai tenyaman maharagu masuk kawah diheruk selesai, tapi kalau bepanggang tunggal bijian balik membalik. Kita kada harapan hendak sanggup menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji. Alangkah kepala ikan haruan aja mikir, kalau kepala hundang papai mungkin waniai. Monang kambing kita kada sanggup, tapi cucuk sidin sugih jadi raja pula. Menyiapkan hayam 10.000 ikong, menyiapkan kuda 100 ikong, kemudian menyiapkan piring kuih 100.000 buah, menghabiskan duit sebanyak 300.000 dinar. 1 dinar itu nilai segram emas umpama, berarti 3 M lebih menyiapkan duit karena mengundang orang banyak, mengundang para alim ulama dan orang-orang ahli tasawuf, semua dikasih hadiah. Kenapa? Sebab karena kata Imam Syafi'i radhiyallahu an, keistimewaan orang mengadakan pembacaan cerita tentang kelahiran Nabi. Imam Syafi'i ini orangnya luar biasa, orangnya cerdas sidin. Guru sidin Imam Malik. Imam Malik itu cerdas luar biasa. Guru sidin memaham tentang ilmu itu sebanyak 700 orang. Kita ada harapan bisi guru 700 orang, paling ada bisi guru bertujuh, bikin termasuk guru keratih berdua, tinggal berlima juga lagi.
Imam Malik ini mana gurunya 700 orang. Sidin setiap malam beribadah malam semalaman suntuk. Kalau guring satu mat haja karena rindu hendak berjumpa dengan Rasulullah walau biru'ya sekalipun lewat mimpi. Imam Malik nih mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita mana ada, tapi bagus juga karena mimpi kada karuan. Tadi malam termimpi disasahi anjing. Kalau jadi kenyataan isok kemana kita bukahan. Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya timbul tinggalam. Sekalinya isok motor diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang katanya anak disuruh guring malam, subuh dibangunkan, bukan disuruh sembahyang, takuni mimpi apa tadi malam nak hujan anak melihat warik bahai kemana buka ulun sasahi bahai buka naik sepeda wahibat tu jabahnya warik bisa bersepeda berapa ikong garang seikong. Ihonya kurangi, ihonya hilangkan, jangan bawau. Ihonya hilangkan. Kalau sudah bagus jangan diganggu lagi. Berapa ikong wariknya? Uja nang anaknya seikong bahai. Berarti uja abahnya warik angka 1, berarti sepida angka 8. Kalau digandingkan berarti nomor 18. Cuman uja sidin ragu juga kok kalau ko 81 kah. Uja anaknya kaina hulu bahai. Kenapa? Wariknya aneh. Kenapa aneh? Warik tuh bahai aja awaknya warik, muhanya mirip abah. Ada senunuh lalu mimpi kada karuan. Tapi ada jar mimpi nang bagus. Ta mimpi disasahi ular tuh bagus tuh. Ada ulun melihat di YouTube nih acil ta mimpi di kapung ular. Lalu datang ke julak minta takwilkan mimpi. Ayo julak ja takwilkan mimpi ulun nih. Nah pecil mimpinya disasahi ular Haji Sidin. Dipatoknya lecil ada sawat tah Haji Sidin. Bah cilai cakanya sawat bejadian do. Ada orang hendak memang jaka ada dipatoknya. Cuman aku berbulik pulang patoknya aku Haji Sidin. Oh janang julak berdarah lecil kada aja. Bah caka berdarah cilai bejadian do. Memang kada berdarah aja tapi kukuritis berdarah Haji Sidin. Apalah julak tu takwil mimpi ku tu Jasidin. Jadi julak itu cilai pian kehendakan belaki. Kawan ulun ta mimpi disasahi ular. Senangnya julun jangan senang hulu lihat ularnya juga. Kalau disasahi ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini pamamayan ay ular sambur mah nyambur hari-hari. Bibinian juga kalau termimpi disasahi ular sawah jangan dihadangi. Dapat lagi penguliran balingkon terus kayak ular. Nang bagus tuh jar termimpi disasahi ular tadung walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Alhamdulillah ya Allah kau kirimkan hajar aswad ke rumahku. Jadi kalau ngalih mengucup hajar aswad nang di Makkah nang di rumah tuh aja diguyur selesai. Tapi nang terakhir ini tambahan ulun amun percaya hungang pian. Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan. Apa mimpi Sidin? Malam Sidin melihat singa masuk ke kota Madinah meminum habis banyu Madinah. Paham Sidin? Berarti isok aja Sidin aku kedatangan murid yang haus ilmu, singa ilmu. Hadangi Sidin. Ternyata yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i ini cerdas bukan main. Umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Kita umur 67 tahun jangankan Al-Quran, alifan gak hafal. Maka jadi imam ke-7 banget. Kada magan tegawil sedikit mencirop maju. Ayat belangganan. Rakaat pertama kuliah, rakaat kedua kul huwallah. Anak setiap malam dibawa berjamaah. Akhirnya anak aja hafal ayat abahnya. Begitu mimbah membaca Fatihah, rakaat kedua ba'amin. Hujan anak menarik telakong mamanya. Mak abah tuh pasti membaca qul huwallah pulang. Ketahuan anak nang bakal dibaca, abahnya gengsi ayat keanginan anak. Akhirnya pindah ayat inna a'tayna. Cuman mencari a'tayna kada tetamu tapuntal inna aduh jenang bini nang Tuhan nih bila kada digini kabila selesainya terpaksa nang bini menggini inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar jenang laki. Kita kada cerdas. Kita jangankan Al-Quran, teka-teki aja kada cerdas. Santri kami ditanya oleh Guru Udin, nanya Uja Sidin kenapa sapi maka beliuran. Santri komitihi ke aku minta bantuan, saya pura-pura kada membantu padahal ulun jin kada tahu juga.
kenapa sapi maka beliuran? Lalu ujar santri kebanyakan makan rumput. Ujar guru itu salah. Kenapa sapi beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Nah bujur juga pikir hati ulun, caranya sapi itu bisa beludah kayak pang beliuran. Jadi ulun mentes santri ulun juga cerdas apa kada. Julun coba tarai ikam mana hendaknya dapat bini bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit. Ujar santri aku mencari bini nang bisa mencari duit lakas sugih. Jadi jaku malah tersalah gitu. Kalau dapat bini bisa mencari duit berarti duit kau kada aman. Di mana aja kau menyimpan dapatnya mencari lambat sugih amun itu. Jaku kada cerdas juga kita nih. Amun Imam Syafi'i apa yang didengar langsung hafal. Beliau cerdas luar biasa. Napa jersidin? Man jama'a limaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang sanggup mengumpulkan kawan-kawannya untuk apa dibacakan cerita kelahiran Nabi. Kawan nang di sebelah diundang, nang jauh-jauh diundang. Nih kawan kita haji nang dari Mahakam diundang datang ke sini. Bahkan ulun jauh lagi, bukan nyeberang sungai, menyeberang pulau. Dari Tungkal ke Jambi ulun 2,5 jam pakai mobil. Dari Jambi naik pesawat ke Jakarta sejam 10 menit, kadang sejam 5 menit. Transitnya lawas pulang di bandara, cuci mata ulun di bandara, banyak nang dilihat. Ulun tak kalap, tak kicing mata, sekali bebuncilak ada betis surang mencigir di hadapan ulun bibini. Nah julun betis siapa ngini? Kayak batang pisang nah hanya dikuyak malining betisnya. Cuman ulun kada dapat menebak ini orang bersilawar ke beinderok kah. Ulun angkat pandangan sampai ke hintuhut, belum lagi ditamu jawaban. Angkat lagi, tertinggal 2 jari awan burit, hanya dapat jawaban. Rupa sidin bersilawar handap. Aku yang di belakang bingung, hendak dipandang berdosa, kada dipandang barangnya bagus banget. Kemudian terbang lagi ulun dari Jakarta ke Palangkaraya sejam 30 menit. Kemudian dari Palangka pulang menuju ke Kapuas berapa jam. Kumpul kita di sini nang dari jauh-jauh kita berkumpulan untuk apa? Tadi dibacakan cerita kelahiran Nabi. Sebelum kita datang wahayya lahum ta'aman, dan disiapkan makanan. Makanan sudah disiapkan, nasi sudah dimasak, sambal sudah dimasak, hintalo sudah dimasak, dibungkus jadi nasi kotak. Nang laulu dibawa tadi nasi kotak. Mungkin ada caya buka isinya pasti hintalo dah. Ulun hafal dah. Maka hintalo siginya isinya sebelahannya pulang, maandak beting kulop pulang. Nang membuka alhamdulillah lauk hintalo sebiji, sekali dikuari tadi lantang. Ini namanya apa, nipu berhati dingin. PHP, pemberi harapan palsu. Orang kalau bebelah tilantang akan mandak ini beting kulop. Tapi kada apa-apa, disiapkan makanan. Sebelum kita datang disiapkan makanan. Kenapa makanan disiapkan? Karena kalau makanan ada di antara kita, dibacakan tadi cerita kelahiran Rasulullah, 1000 nur turun, 1000 barakah turun. Apabila nasi bungkus itu kita makan, nasi itu bergerak-gerak di perut kita mendoakan agar kita nang memakan dosa diampuni Allah. Ini namanya rahmat. Mana makan nyaman, perut kenyang, dapat doa pulang. Apa kada rahmat? Makanya kita siapkan makanan. Kemudian wa amil ihsanan, dan berlaku baik dengan yang datang. Dibuka langgarnya nah, diampari hambal. Hambal ni mana ada semalam. Hambal ni hanya patang tadi memasang nih. Ini kita belum bulikan lingkup dan nih, apalagi kursi ini mana ada. Ini kursi ini malam nih pangadanya. Karena kita bulik hilangnya, dibonya bulik pulang siapa yang mejakan di sini. Tapi kenapa disiapkan? Menghormat kita nang datang. Untuk apa dibaca cerita kelahiran Nabi? Apa hikmahnya? Ujar Imam Syafi'i, ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada'i wassalihin. Nanti kita bakal dibangkit oleh Allah pada hari kiamat, berkumpul dengan orang-orang soleh. Sekalipun kita kada termasuk orang soleh, tapi berkumpul dengan orang-orang siddiqin. Kemana mereka? Dibawa ke dalam surga nang penuh nikmat. Cuman
kata Imam Syafi'i, ada tambahan amal supaya masuk surga nyaman. Satu, kerjakan perintah Allah, mengerjakannya dengan tulus ikhlas, dilarang kada ikhlas. Cuman kita nih kadang-kadang menggawi perintah tenyaman, meninggalkan larangan yang berat. Dalam kitab Nasaihul Ibad kayak itu banyak kita nang bisa menggawi perintah Allah tapi meninggalkan larangan bisa kada tergawi. Contoh gampang lah, umpama di kampung kita nih ada orang sugih umpat berdiam, baulah rumah 4 tingkat, maka tanahnya 1 hektar, halamannya ditata begitu indah kayak film di Indosiar tuh, nang film Suara Hati Istri, nangku membayangkan tuh. Nah itu kan ganal rumahnya. Baulah rumah di kampung kita 4 tingkat, mau undang kita sekampungan selamatan rumah kita bisa datangan. Sudah datangan kita, apa acaranya? Membaca Maulid Ali Al-Habsyi di bawah sampai habis. Sudah habis disebuai oleh tuan rumah, naik ke tingkat kedua, dikira makanan, sekalinya belum. Maulid tiba, madang pulang. Habis Maulid tiba, jadi tuan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, sekalinya berjanji, madang pulang. Habis berjanji, jatuhan rumah kita naik pulang ke tingkat keempat, ada jemaah nang kada sabar bertakun, kita nih makanan kah Haji Sidin? Oh jatuhan rumah belum. Oh aja nang jemaah genang nasib kawan Pak Ai, kami nang datang nih ada nang belum makan. Tapi Haji Sidin, aku ada nazar, apabila selesai rumah 4 tingkat, keempat-empatnya aku baca cerita kelahiran Nabi. Uja jamaah nazar jo Pak Ai, tapi jangan melibatkan orang. Mun pian benazar pian aja baca surangan, kenapa kami tahu umpat-umpat? Cuman hendak ada umpat naik kalau kuai di atas tu kina makanannya hundang galah besapit kah? Asa rugi pulang Haji Sidin, aku sudah tuhuk madang meniga jam. Bagamatai Sidin baka yakat naik ke tingkat keempat, bilang bakunang-kunang mata Sidin dah kada makan. Sekalinya imbah membaca dia ulami, habisnya nang disurungi bubur kacang. Maka sindok di bubur tuh bakunyong ke sana ke sini, kada begana. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk menghirupi kuahnya hanyar tetamu kacangnya. Kira-kira bulik di situ sangguplah kita kada mawada ya. Sangguplah kita kada menyambat ya. Kira-kira paling sampai ke simpang itu sudah harunuman, percuma jadi orang sugih aja. Pemalar diheragu banget, aruh hendak tapi nang suguhannya bubur kacang Jasidin. Aku kada aja walaupun susah, kalau bubur kacang aruh 3 kali seminggu kulawan harunuman bepandir kesesarikan Sidin. Padahal tuan rumah di mana salahnya? Tuan rumah kada salah, inya bulah rumah ganal kada salah, duit-duitnya, tanah-tanahnya, apa pulang kita maharong. Inya bulah 4 tingkat, suka-suka inya, kada ambat awak jadi ulahnya. Inya menyelamat, kada salah. Mau undang kita sekampungan, datangan, kada salahnya. Disuruhnya membaca Maulid Ali Al-Habsyi, mana salah? Disuruhnya membaca diba, kada salah juga. Suruhnya membaca berjanji, kada salah. Disuruhnya membaca dia ulami, kada salah juga. Suruhnya bubur kacang, kada salah juga. Di mana salahnya? Yang salah seorang, kenapa tulak kada makan? Orang tulak orang aruh makan hulu. Amun tulak orang bertahlil, bertahlil aja. Orang bertahlil, umpat bertahlil. Orang berdoa, baamin. Ada hidangan makanan, kada ada hidangan burikan. Bila dudi mau undang pulang, jangan tulakan, selesai aja urusannya. Apa payahnya, gampang aja. Tapi kita hendak ikhlas nih ngalih banget. Makanya ulun dipasani guru ulun hendak bulik tahun 95 dari Pekalongan Jawa Tengah, hendak bulik ke Sumatera. Spesial Sidin mau ulah kaset ulun nang marakam. Uja Sidin, ikam mun bulik hendak maajar aja. Hendak ceramah aja. Cuman ada pesan sebelumnya Sidin. Ikam Sidin hendak mulah pesantren, miliki usaha hula. Ada bisi gawian, hanya bangun pesantren. Biar jangan 100% mainta ambat turang. Kada kawa kita menyuruh orang bewakaf handar kita kada bewakaf. Sudah ada usaha aja Sidin kita baulah kena orang bisa menggini. Amun orang disuruh maulah, beristilah berat orang. Tapi kita hulu mun kita hendak laku berjual obat panau, usahakan kita jangan berpanau. Duduk di pinggir jalan, obat panau manjur. Sekali ulis panau hilang, seorang berpanau di gulu. Ujian hendak menukar, kalau obat sempian manjur, kenapa pian berpanau?
Oh jangan tukang jual contoh barang kada laku terus serang aja. Jadi mau menyuruh orang bewakaf kita ulun jadiin bewakaf. Makanya ulun sebelum ada usaha ulun umpat mengajar di tempat guru ulun pondok pesantren Al-Baqiyatus Shalihat. Sudah ada usaha sedikit baru ulun maulah pesantren pulang. Iya wah ini nang diulah tuh. Ada muridnya hanya 76 orang hanya. Ini masih sedang membangun mencor bawahnya hendak menaikkan di atas pulang. Jadi jisidin ikam. Amun nak berdakwah aja. Tapi ada dua pasan. Pertama ujasidin jangan kasar. Mau nak ceramah tuh jangan kasar jisidin. Karena sidin tahu ulun ni kada alim. Kenapa? Karena kita kada tahu jisidin di antara nang hadir tuh siapa nang paling banyak amal. Siapa nang tadi malam bermimpi bertemu Rasulullah, mana tahu kita. Siapa nang paling dekat dengan Allah kada tahu. Kadang-kadang penampilan biasa aja, tapi orangnya dekat dengan Allah luar biasa, ikhlas ibadahnya luar biasa. Kita kada tahu, maka jasidin jangan kasar. Yang kedua ujasidin, kita dalam berdakwah ini jangan mengharap apa-apa, ikhlas saja jasidin. Jangan kita mengharap amplop, jangan. Guruku pada kayak itu mau ceramah aja, jangan pernah membayang-bayangkan amplop, jangan pernah. Jangan mikirkan amplop tuh kada boleh jisidin, karena amplop tuh sudah dipikirkan penatia. Lagi kenapa kita empat memikirkan? Makanya mau dijulungi orang ambil jadiin, orang kadang julungi takuni, ya urusannya apa ngalihnya, mini-mini kepala memikirkan lagi apa bujur-bujur ceramah atau jisidin. Amun kemana-mana jadiin membawa duit. Kalau kau panitia kadingat membiri kayak patambang bulik, pikir ulun bujur guru ulun nih. Jadi ulun tulak ceramah tambang ulun berdua wan santri 440 waktu itu pakai speedboat. Kemudian menginap di penginapan. Ulun mencari penginapan nang kada pakai AC, janang penjaga napa kada yang pakai AC aja Ustaz. Ulun biasa aja nang kada pakai AC, nang bagi kipas angin. Hanya berubah ulun belakang ulun tak cocok dawai deh. Rupanya dawai tilam tuh mencungit ke atas karena murah. Sekali berubah bantalnya melatoi karas, jaku bantal ke betuk kang ini. Tapi sesuai jaraganya 65.000 semalaman, kada apa-apalah. Nang penting kan jangan banyak keluar duit. Makanlah sop ayam kampung, kami mah maghrib panitia belum datang lagi. Makan sop ayam kampung berdua 50.000. Esok pagi panitianya datang, ambil pakai Honda. Tengah 2 jam ulun hanya sampai ke tempat pelabuhan, disambut pulang. Pakai kelutok 40 menit pulang, bulik kada disangwinya. Untung ulun membawa duit. Cakak kada membawa duit, tahutang penginapan. Orang segagah ulun penginapan tahutang, apa kata dunia? Oh dunia aja bingung, segagah ulun tahutang penginapan. Untung membawa duit. Sekalinya ulun belajar ikhlas, sekalinya suatu saat entah macam mana imbah ceramah dijulungi orang banyak banget. Kenapa julun maka banyak banget orang ini menjulungi? Sekalinya kada lawas berbunyi HP ulun. Ditelepon oleh panitia, apa aja panitia minta maaf guru aja, tersalah julung. Jago tajulung napa? Tajulung duit wakaf je. Diambilnya pulang duit tuh, gantinya nanti tipis. Jago panitia nih betul-betul PHP, pemberi harapan palsu. Jangan tahu aku mati HP kau tuh cuma ada tahu. Kita yang ikhlas saja supaya nyaman menuju surga. Yang kedua, kerjakan setiap kebaikan apa aja. Walaupun mengadakan maulid nih kada wajib, tapi ini satu kebaikan. Kerjakan, siapa tahu sebab ini kita dapat rahmat Allah. Karena kata sahabat Umar, kata marida fi ta'atin, merahasiakan Allah akan rida di dalam salah satu taatnya. Apalagi duduk di majelis ilmu semacam ini, kata sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Itu lebih aku sukai pahalanya daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Padahal Imam Ahmad bin Hambal tuh hebatnya sembahyang malam cuma dapat 300 rakaat. Kalau 1000 berapa malam sembahyangnya? Kita jangankan 300 rakaat sembahyang malam, tarawih 20 rakaat saja banyak yang mencilat masih.
Malam pertama sampai 15 penuh langgarannya. 15 ke atas kosong, hilangan orangnya. No kami sana di Tungkal. No di sini mungkin parah lagi sako. Tapi kita hadir malam ini ternyata pahalanya lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Itu ngarannya rahmat, kada cocok on gawian, tapi pahalanya ganal, itu namanya rahmat. Lebih baik kita duduk di sini daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang mati jarang, apalagi berdiam di kampung. Di kampung orangnya 20 orang. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung kada orang lagi. Tapi kita hadir di sini dapat pahala nangka itu sunat gawi nih, kada wajib kada. Siapa tahu ini menyebabkan dapat rahmat Allah. Maka ujar Imam Syafi'i, kerjakan kebaikan apa saja, sekecil apapun, jangan diabaikan kebaikan selama kita masih bisa menggawi. Itu amalan menuju surga. Yang ketiga, jalan menuju surga itu merendah hati. Makanya Nabi itu syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati. Kita nih sehebat apapun kita kada boleh merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Makin kada boleh merasa hebat. Kata sahabat Ali, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah engkau di sisi Allah paling baik manusia. Tapi kita kada boleh merasa di antara kita nih nang paling alim, jangan. Kita pangnang paling banyak amal, jangan. Kita pangnang paling bersih hati, jangan. Kita jangan merasa lebih baik. Kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, kalau kita bertamuan kekanakan, kita jangan merasa lebih baik daripada kekanakan. Karena kekanakan ini orang kada boleh, kada isi dosa belum. Inya belum balik. Nya nyuntan jambu kawan kada berdosa, inya kada sembahyang kada berdosa, kita banyak kada berisi dosa. Berarti kita kada lebih baik daripada kekanakan. Bertemu dengan orang tua, kita kada lebih baik daripada orang tua. Orang tua ini terdahulu beramal pada kita, kita hanya beramal, berarti kita kada lebih baik daripada orang tua. Bertemu kita dengan orang jahil, orang bodoh, kita pun kada lebih baik daripada orang bodoh. Kenapa? Inya melakukan dosa, inya kada tahu, kita tahu. Berarti kenal kita dosanya. Bertemu dengan orang alim, makin naik kita kada lebih baik daripada sidin alim awak bungol. Jelas kita kada baik pada sidin sudah. Jadi bertemu siapa aja kita jangan merasa lebih baik. Ada di zaman dulu orang mondok 10 tahun dah, santri ini hendak ampih asal lingo juga di pondok terus. Maka 10 tahun dah mondok, datang ke tempat kiai, hendak pamit bulik, Mbah Yai ulun hendak pamit bulik, kada lagi mondok hendak ampih, ja kiai ikam kada boleh bulik karena ikam belum tamat. Umay Mbah Yai je 10 tahun ulun mondok, tuha di pondok ulun hendak kai bebini juga. Mun kai ini kada bebinian lagi ulun di pondok bang. Uja kiai kada tamat ikam, tapi mun ikam hendak ampih ada syaratnya. Ikam carikan orang nang paling jelek di antara kita, bawa ke sini. 3 hari aja waktunya. Nggih Mbah Yai, ulun bulik mencari orang yang paling jelek di antara kita. Berjalan santri ini hari pertama tetamu anjing sasahnya 2 kali tajurang mbak, sandal putus. Kenapa aja anjing ini bungol banget, orang kada salah disasahi, berarti anjing ini yang paling jelek. Kenapa? Orang kada setahunya dikapungi, dihadangi di ukangnya, buka tajurang mbak, mengalih orang. Boleh sidin, berpikir sidin malam anjing jelek, tapi anjing kan kada diberati hukum. Anjing jelek, tapi anjing ada punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus saja, kelebihan anjing itu 12 macam. Kalau ulun terangkan kada 12 macamnya nih, sampai subuh kada selesai. Kenapa? Sebab ulun kada hafal. Kayak panak selesai. Cuman diantaranya anjing itu dia punya sifat tawakal yang tinggi. Inya berserah dengan Allah. Inya guring di bawah jerembah gin wani. Kita mana wani guring di bawah jerembah? Takutan lu kan dipatok ular. Anjing kada takutannya. Kenapa? Inya berserah dengan Allah dah. Tenang aja nya. Anjing kada berbaju. Anjing kada bisa lawar. Soal anjing bisa lawar. Ada suah dilestiki orang barangnya. Inya bertawakal kepada Allah.
hendak besi lawar hendak kada masalah aja anjing tulah ke kampung sebelah suah lah besangu nasi bungkus ada suah malah kita tulah ke kebun besangu nasi bungkus belum mana bos lagi makan dah apabila begawinya makan berokok jangan di rumah ada memanati ke kebun anjingnya bertawakal tinggi makanya kita Jesidin kada lebih baik daripada anjing maka itu Jesidin aku isok cari ay pulang siapa nang paling jelek di antara kita nih berjalan sekalinya tetamu orang gila sama terkukuring no kami sana mandinya dilulubakan mandi tanah tuh digusuknya ke awak mungkin perasaannya sabun kalau maka itu Jesidin orang gila paling jelek sekalinya boleh ke rumah tak pikir orang gila jelek tapi inya kada diberati hukum inya kada sembahyang kada berdosa inya kada puasa kada berdosa kenapa inya gila karena orang gila kada wajib sembahyang orang gila kada wajib puasa inya tidak ada kewajiban nah sedangkan kita ada punya kewajiban mun kada sembahyang berdosa kita orang gila juga ada punya kelebihan orang gila ni kada suah memandirakan orang suahlah orang gila berpandiran di kursi di warung kopi memandirakan apalagi musim pemilu kena saling menjelikakan adalah suah orang gila memandirakan orang malah kita nang waras memandirakan orang berarti kita kada lebih baik daripada orang gila itu jangankan memandirakan aib orang inya sama inya bertamuan kada bertaguran ulun menyaksikan dah orang gila nang seikong dari sebelah sana ke sini nang sini dari ke sana ke situ jadi ulun bersilah bemendak behunda meitihi nang berdua ni terperaungan kira-kira bertaguran apa kada sekalinya jangankan berpandir bertaguran aja kada jadi bila ada di kampung kita ni orang kada bertaguran ayo tu orang gila tu berarti kita ni kada lebih baik daripada orang gila berarti hari ketiga ada lagi mencari sidin tulak langsung menghadap kiai mbah yai ulun sudah tetamu mbah yai siapa orang nang paling jelek siapa uja mbah yai mana orangnya uja sidin aku mbah yai aku ulun ni paling jelek sudah ulun kada lebih hebat awan anjing kalah awan orang gila kalah berarti ulun ni jelek banget mbah yai mon kaitu mbah yai kau lulus sudah ayo hai kam berdakwah ayo hai kam ajar tapi kam jangan merasa hebat biar ikam jangan menyalahkan orang terus ini menyalahkan orang terus gawian kenapa merasa hebat awaknya maka kita jangan merasa hebat siapa orang merendah diri pangkat diangkat Allah coba kita lihat ada orang main bola tangkis main ton menurut sana kalau bola itu tinggi maambung ke atas dibagi hadang bulikannya berdangong dicemis kawan kenapa dicemis kawan salah seorang tak lewat tinggi mengantar bola coba kalau antar bola rendah bulikannya maambung diangkat orang kenapa sebab karena bola rendah kada kau dicemis amun bola rendah dicemis masuk bawah net apabila main badminton ada bola rendah cemis itu namanya pemain pepandingan orang merendah diri masih lagi dimusuhi ada jelas orang tak makanya kita ni kalau merendah musuh mangkat tapi kalau kita sombong kawan gin kada ketuju apalagi musuh makin lagi kada ketujuan kita makanya kita ini bagusnya jangan merasa lebih hebat bini jangan merasa lebih hebat pada laki jangan lebih hebat daripada bini hidup saling merendah aja karena hebatnya kita kada terlepas kerja sama orang lain kenapa yo maka gulai nangka itu nyaman karena ada kerja sama bumbu makanya nangka walaupun dipuji orang di mana-mana dikenal orang di mana-mana nyaman gulai nangka jangan bangga jangan keungahan jangan merasa hebat melupakan bumbu bahaya saat tersinggung bumbu berbahaya kenyamanan gulai nangka terganggu jangankan bumbu garam saja tersinggung bahaya ya garam hai nangka kalau kau merasa hebat seorang kami garam sungguh tersinggung maka mulai detik ini mulai malam ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka kayak apa rasanya gulai nangka muka ada beuyah ya
Berarti nyamannya gulai nangka karena ada uyah. Sekecil apapun ada punya kelebihan. Makanya carilah kelebihan orang menutup kekurangan kita. Jangan kita mencari kekurangan orang mengunggulkan kelebihan kita. Falikulli syai'in maziyah, maka setiap sesuatu pasti ada lebihnya. Kada kawakada kelebihan orang tinggi ada kelebihannya. Amun lampu mati inya mengganti, nya tinggi, nya menjangkau. Nang randah kelebihannya apa? Bila sesudu sinduk tergugur ke bawah rumahan, suruhnya berserusup mengambil karena inya randah. Amun nang kurus bang apa kelebihannya? Bila hendak menangkap hayam dalam kurungan, suruhnya masuk ke dalam karena inya kurus. Yang lamak pang apa kelebihannya? Yang lama kelebihannya bila kekanakan kada masih buka-bukaan keluar masuk lawang, suruh duduk di muka lawang, tetapal lawang kada kawal lagi lalu. Nah kan semua kita nih ada punya kelebihan, tapi ingat juga setiap kita ada punya kekurangan. Sehebat apapun kita ada kisah kawan ulun orang hebat sekolahannya ada lagi. Amun wahini mungkin gelarnya doktor profesor. Pokoknya sekolahannya kan ada lagi, di kepuasan dia ada lagi sekolahannya. Saking pintarnya hendak mengadakan penelitian menyeberang Pulau Telo. Tapi kada berjerembah nah Pulau Telo. Kada berjerembah harus menyeberang, kada pakai piri, kada pakai kelutuk, beri menyeberang pakai perahu jongkong. Nang pakayuh berdua, profesor duduk di tanah. Sambil di perjalanan profesor saling berbagi cerita. Bertanya awan nang di hadapan nang bakayuh tadi, ikam ding sekolah napa? Ujian nang di hadapan ulun kada sekolah lagi pak ai, ulun sudah ampih. Kenapa ampih Jasidin? Kada berduit. Tamat napa ikam? Tamat SMP. Marasnya ikam liding Jasidin. Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Aturan sekolah lagi kenapa ampih? Rananya kada berduit pang. Takunin yang di belakang ikam pangding masih ke sekolah, aku kada lagi pakai sekolah. Tamat napa ikam? Tamat SD. Aja ikam ni parah lagi, berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Sekalinya sampai di tengah laut tadi, banyu deras terbalik jungkong tadi karam. Jenang berdua pian bisalah berkunyong pak. Nah aja profesor aku kan bisa berkunyong. Masya Allah jenang berdua. Berarti bapak ni menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Karena mungkin bisa berkunyong tinggal lempai mati bapak. Kami masih ada separuh lagi jadi berkunyonganinya. Hebatnya orangnya sudah masih ada, kalahnya awan orang kampung kada bisa berkunyong sidin. Makanya kita nih jangan merasa hebat karena setiap kita ada kurang. Al-insan mahalul khata wan nisyan. Kita manusia ada aja salah dan khilaf, maka jangan suka mencari salah orang, tapi cari kelebihan orang menutup kesalahan kita. Nang terakhir, keempat amalan masuk surga ialah menanamkan kasih sayang kepada para aulia Allah, mengasihi kepada orang-orang alim. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, paman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Ujian Nabi muliakan ulama karena ulama pewaris para nabi. Siapa orang muliakan ulama maka sungguh memuliakan Nabi, memuliakan Allah dan Rasulnya. Apalagi kita malam ini memuliakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi pernah bersabda, ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Ternyata ujar Nabi, kaina ada kalangan manusia yang masuk surga majjanan, secara gratis, cuma-cuma. Menurut amal tipis harapan hendak langsung masuk surga. Kenapa? Amal sedikitannya, dosa banyak juga. Kita nih kalau dihisap tipis harapan hendak langsung masuk ke surga, dosa banyak. Dosa nyambati orangnya kada kehitungan. Ujak kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang suka nyambati orang ini kebanyakannya lelakian, tapi kada beretaan pang, tapi kebanyakannya lelakian. Apalagi musim pemilu, karap banget cakap nang kada baik tentang orang lain. Amun bibinian Jasidin dasar sudah bawaannya, sudah bawaan lagi nang haloy Jasidin sudah. Jasidin itu bukan jeulun, tapi mau dipikir bujur juga kita nih karap menyambat aib orang. Amun mengharap akan amal tipis kita kebanyakan dosa, tapi ternyata ada amalan supaya masuk surga gratis dengan rahmat Allah. Lalu sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah, siapa mereka ya Rasulullah? Oh ya Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya tetap bertahan
Tuhan, mencintai ulama, apalagi mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kitab Matla'ul Badrain ulun ada tetamu, ada kaina hamba Allah di akhirat ditimbang amalnya, ternyata dinyatakan bakal digiring ke dalam neraka. Nah, begitu hendak dibawa ke neraka, Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang, Maha Pengasih kepada hambanya. Allah mampu aja mengampuni dosa hambanya, cuman harus tawassul. Tawassul itu harus pakai perantara. Apa perantaranya? Kebaikan. Maka bertawassul itu kada dilarang, kada. Hendak masuk surga beramal, tapi bukan amal masuk ke surga, tapi rahmat Allah. Tapi dapat rahmat Allah harus beramal. Itu namanya tawassul. Nah, coba kata Allah, takuni hamba kun hendak dibawa ke neraka tuh. Hai malaikat, takuninya. Selama hidupnya pernah dak inya duduk berkumpul dengan orang alim? Kalau inya pernah waktu di dunia duduk berkumpul dengan orang alim, inya merasa senang berkumpul tadi itu, sudah kau ampuni dosanya ya Allah, masuklah surga dengan rahmatku. Sekali ditakuni kada suah, duduk terkumpul dengan orang alim kada suah, pengajian kada suah hadir, acara kada suah hadir, desa kada suah terkumpul kayak Pak. Coba kata Allah takuni nang kedua, suahlah sekampung aja orang alim. Amunnya suah sekampung sudah dosanya kau ampuni, masuk surga dengan rahmatku. Makanya untung kita bergenak di Kalimantan, di Banjarmasin Parak, aun Banjarmasin di sini nih, di Banjarmasin nih, di daerah Kalimantan nih, orang banyak banget nang alim. Makanya ulun bila dapat undangan di Kalimantan, Banjarmasin dan sekitarnya, ulun senang, bukan berarti jamaah di sini mengharapkan ulun, tapi ulun nang mengharapkan di sini. Bukan berarti ulun merasa jamaah ini menghendaki berkah ulun, tapi ulun datang ke sini ulun nang hendak mengambil barakah. Karena di sini padang orang alim, banyak para aulia Allah. Makanya untung bergenak di daerah Kalimantan nih, jangan pindah lagi pian, apalagi pindah ke Tungkal, jangan mengalih kami maharagu, berdiam sini aja. Kami di sana kadapati ada orang nang alim di sana gin juga asalnya zuriatnya dari Banjar ini juga. Nang pengasuh kami Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab itu sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Itu kan nenek sidin bermakam di negara Datuk Ismail, di negara makamnya. Berarti kan kiriman dari Banjar juga. Tuan Guru Sapat kayak Kiai Abdurrahman itu kan orang menyambat di sini nang akrab disapa makam Tuan Guru Sapat Syekh Abdurrahman Siddiq. Itu kan dari Banjar juga, keturunan dari Banjar, pindah ke sana, itu nang bermakam nang banyak diziarahi. Ada pulang nang masih nang Tuhani guru kami di sana dari Banjar juga asalnya. Jadi beruntung kita berdiam di sini. Jadi bila ditanya malaikat suah ke sekampung, suah banyak makam datuk-datuk kita nang alim dari Banjar nih. Berarti kita soteng dah menang. Tapi sembahyang ya, mau ada sembahyang mencilat ngarannya. Rupanya kada pernah sekampung tanya lagi, suahlah makan tak imbai ya dia orang alim. Amunnya suah tak imbai sudah dosa diampuni, masuk surga dengan rahmatku kata Allah. Makanya ulun waktu munduk katuju banget makan awan kiai. Kenapa? Ulun tahu kiai kada banyak makan, ulun lah nang mengguhitnya. Apalagi waktu santri kan nyaman bermakan-makan. Ulun puasa suah, puasa putih 3 hari, sudah tinggal setengah jam lagi selesai puasa ulun lah. Tapi karena pas makan sehidang dengan Habib Ahmad Sahibul Haul nang di Pekalongan tuh, neneknya Habib Ahmad. Habib Ahmad nih anak Habib Ali anak Habib Ahmad. Nang Habib Ahmad nang ini nang ulun sehidang makan, pikir hati amun puasa bisa kaina makan sehidang dengan Habib nih, kabila lagi waktunya makan kok. Nang penting kan saya pernah makan bersama Habib. Jadi ulun diajak mengambil Kiai Umairah di Jambi mendarat oleh kawan ulun terpikir kalau mikirkan gawian, semuanya orang banyak gawian, semuanya orang sibuk, tapi kapan lagi hendak semobil awan kiai. Jadi biar nanti kalau ditanya malaikat pernahkah duduk kumpul dengan kiai, pernah di mobil dari Jambi ke Kuala Tungkal. Rupanya bukan hanya semobil, langsung makan kami seidang. Masuklah ke rumah makan yang merek Sebano Teraso, dasar Teraso banget, bayarannya Teraso juga.
maka makanannya pada padas pulang. Kawanku dari Tembilahan bilang, kami aja kepadasan usat aja teh hingo-hingos, sari kawan aja panggil pelayan aja, ada lebih selumbuk lagi. Oh janang pelayan ada tambah ya Pak, ada aja mun ada buang aja lagi kawan kapadasan tahayuyo udah. Ulun kan kada pada tahan batatalan nang karas. Ulun ni kada kau makan nasi karas sampai wah ini nang kada bisa makan nasi, nang ulun makan bubur aja, minum banyu susu aja itu 13 tahun lawasnya. Kada kau nalan sini nyangkut sini nah. Jadi 13 tahun kada kau makan nasi, cakapnya 15 tahun bisa jadi wali sakuai. Cuman 2-13 tahunannya tapi sampai ini ulun kada tahan kada makan nasi karas. Jadi kalau disuruhin nasi karas minta maaf ulun kada kau makan, menalannya ngalih, makan nasi ulun lambik, lauknya kin harus iwak, mun hayam mun nang liat dikibit ada kawa. Maka makan tarai ulun cari tisu ulun luak buang lagi daripada ulun kesangkalan. Nah, kada kawa macam mana manalan nih kada kawa. Jadi ulun lihat-lihat lauk mana lauk nang lamah kada terlihat. Sekalinya ulun ada melihat di mangkok kayak gulai tahu Ulun pikir hati marah gulai tahu lah. Yang penting lancar urusan talan manalan. Sekali ulun makan bukan gulai tahu, otak sapi sekalinya. Inilah istilah anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Ya. Kukira tadi tahu sekalinya otak sapi. Rupanya kiai itu senang juga awan otak sapi. Napetu Jasidin julu otak sapi gurai aku suka Jasidin. Akhirnya semangkok kami berdua makan. Ada kawanan membawa kudakan halam, kada HP kada kudakan. Nah bakudak dikudak oleh kawan sedang makan. Apa kada tambah gagah ulun. Kaina bila ditakuni malaikat suah ka makan sehidang wanki suah mana buktinya? Ini gambarnya. Sekalinya ditanya kada suah jua makan sehidang wan orang alim. Coba tanya pernah ada mencintai jadilah. Maka kada suah bertamuan tapi cinta jadiam. Jangan menghina orang alim jadiam. Jangan mahahapak jadiam. Rupa kada suah jua. Tanya nang terakhir, pernahkah mencintai orang yang cinta kepada orang alim? Makanya kita walaupun kada alim, makanya ulun senang banget di Banjar nih bila bertamu dengan muhibbin orang-orang hebat, muhibbin guru sekumpul, muhibbin guru Tuan Ki Muhammad Bakhit. Saya senang bertamuan. Kenapa? Karena saya mencintai Sidin mencintai gurunya, tersangkut di sini lalu diampuni Allah dosanya, masuk surga dengan rahmatnya. Maka tanamkanlah kasih sayang kita, cinta kita kepada orang-orang yang dimuliakan Allah, apalagi kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, agar kita bisa menjadikan beliau sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan, sehingga kita hidup rukun damai meniru kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah was saadah, amin Allahumma amin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.